Ibu, ukoro musti pabottingeng idi, ujian to iya tu. Ibu-ibu ada keluarga nikah, caji penjemput tamu, ujian dari Allah. Jakkamma idi tona baru-baru majjai baju kaminang macantik e, baju pesta. Pole tonni te di salongnge, glowing ni tappae. Ditambah ulawengnge pammula gellang-gellang, cicing, rante, koe soli-soli, aga senna soli-soli? Ya, anting-anting. Nabbincekeng maneng makkada iya na kaminang macantik ko di bottingnge, lainnae mu bottingnge kala cantik to, ujian iya tu. Jangan menyombongkan diri karena merasa diri yang paling baik. Engka tona makkada, "Ustaz, nakko pakkuiro pale iya dimunri bawang na di dapurengnge nakko engka keluarga mappabotting. Apa yakko dimunri tenaseng de gaga uji?" Igappawi. Justru dimunri iya tu maloppo ujianna. Berpeluang besar untuk berpeluang keras untuk korupsi aga? Naisseng maneng. Biasa kapang? Biasa. Berpeluang besar untuk korupsi. Makanya, Pak, idi bapak-bapak e, Pak, we, hati-hati laloki, Pak. Yakko engka moto mappabotting sampi bolae, namaega mo daging di bolae, akkutanang moi di makna. Makkada makna, iyare dagingnge, tega ko mala, pasti pabbottingengnge, makkada iye, makkada mupola tegai, mupola pintu moi, atau mupola jendela messu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi ala jam'iyatina Nahdlatul Ulama, alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, wa huwal azizul ghafur. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil azim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ahasiban nas ayyutraku ayyaqulu amanna wa hum la yuftanun. Wa qala Nabiyullah wa habibana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Jaddidu imanakum." "Kaifa nujaddidu minal imana ya Rasulullah?" Wa qala Rasul, "Aktsiru min qauli la ilaha illallah." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyil karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidina wasy syakirin. Allahumma arhamna bil Qur'an. Bapak Ibu hadirin wal hadirat, para tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pemuda, bapak-bapak dan ibu-ibu, orang tuaku sekalian, wabil khusus kepada sahibul musibah yang insya Allah malam ini tanpa terkecuali semuanya dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Amin ya rabbal. Amin ya rabbal. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sukkuruki mappuji tamagangka lao di sese arajangenna Puang Allah Ta'ala. Sebab di kesempatan malam hari ini Allah masih memberikan kita umur yang panjang. Dan umur ini, jemaah sekalian, adalah nikmat yang besar yang Allah berikan, yang tidak bisa ditukar dan diukur dengan harta. Jadi jangan sanding-sandingkan dan banding-bandingkan antara umur ini dengan harta. Kenapa? Karena umur ini, Pak Ibu, tidak bisa dibeli dengan uang. Nyawa ini tidak bisa dibeli dengan uang. Seandainya nyawanya orang itu bisa terbilang dan ternilai dan tertukar dengan uang, maka saya yakin tidak ada orang kaya yang meninggal. Betul tidak? Apa musti kalau mau meninggal datang keluarganya, "Jangan dulu ambil nyawanya, biar saya belikan lagi nyawa satu." Ko di sini keluarga banyak dari, jadi ko mabbasaugi tauwe? Ndak masalah di? Alhamdulillah. Jaji dena marigaga. Tidak bisa ini harta dibandingkan dengan umur. Umur ini, Pak Ibu, nyawa iya dena ulle dielli. Nah, seandaina elli-elliengnge nyawae, saya yakin orang tuanya akan bekerja keras, korbankan seberapa banyak pun harta untuk membeli nyawa ini. Tapi ternyata persoalan umur adalah rahasia Allah yang kita manusia tentunya harus bersiap-siap semua menghadapi kematian. Makana, Pak Ibu, cukup nitu amatengengnge mancaji aggurung maloppo lo didi maneng. Apalagi sekarang cedde-cedde engkasi diangkalinga kareba tau to mate. Cedde-cedde engkasi mate. Bahkan engkana to makkada dia, "Ustaz, ku korona aseng matoani linoe." Makkadaka, "Memeng matoani, apa maittani mancaji? Maitta matoni mancaji lino, makana matoani." Makkada, "Tania ro, Ustaz." Makkadaka, "Agami?" Makkada, "Ku koro maega ladde mani tau mate. Cedde-cedde engkasi tau mate, sedikit-sedikit ada lagi orang meninggal." Saya bilang, "Memang beda diolo." Dulu, Pak, riolo 60, 70 tahun yang lalu, makura-kura gare diangkalinga kareba mate. Betul tidak? Makukura di cedde-cedde mi, seddi-seddi mi, cedde mi tau mate riolo. Makkadaka coco, riolo memeng makura tau mate, apa memeng makura tau tuo, makana memeng makura tau mate. Kukkorope kuita maega tau mate, na memeng maega tau tuo, na musti semua yang hidup pasti mati. Kullu nafsin dzaiqatul maut. Tiap-tiap yang bernyawa itu sudah pasti dan pasti akan berhadapan dengan kematian. Makanya, Pak Ibu, khusus kepada keluarganya, terpisah dari keluarga, kerabat, anak kita, memang masse nyawae. Itu adalah hal yang manusiawi. Tapi matena anakta iye dipanggilnya oleh Allah, anakta ini tania makkada seddi paccalla pole di Puang Allah Ta'ala. Tapi ini adalah ujian yang Allah berikan kepada kita. Ahasiban nas ayyutraku ayyakulu amanna wa hum la yuftanun. Apakah manusia itu mengira jikalau mereka sudah mengatakan amanna, engkana mateppe di Puang Allah Ta'ala, wa hum la yuftanun, lalu kemudian keimanan mereka tidak lagi diuji oleh Allah? Jadi iyare khusus kepada keluarganya, ayahnya, orang tuanya, ini, Pak, adalah ujian yang Allah berikan kepada kita. Pura tonni tauwe naamanahkan seorang anak yang kita sayangi, yang hari ini dipanggil oleh Allah, yang sudah berumur siaga ji umuruna? 17 tahun. Narekki amanah Puang Allah Ta'ala bersama-sama dengan almarhumah, almarhumah. Almarhumah ini selama 17 tahun. Sukku-sukkuru muki diaji, diarenni amanah 17 tahun menikmati kebahagiaan dan kebersamaan bersama dengan anakta. Dibanding kasi, maega tau aja na 17 tahun aji. 20 bawang na de'pa. Apa memang de'gaga? De'gaga mato kasi anakna. Sukku-sukkuruki di, insya Allah almarhumah ini menanti kita di sorga. Amin ya robbal. Maka jamaah sekalian, ini ujian dari Allah. Nasaba memang di linoe maega ujian yang Allah berikan. Tania tu makkada susaemi, assenyawaemi ujian dari Allah. Senang, bahagia juga adalah ujian. Mutoi te masennang ujian muto nawarengngi te Puang Allah Ta'ala. Ketika orang kaya juga diuji dengan kekayaannya. Apakah narekko sogi'i, de'tona takkalupa di Puang Allah Ta'ala? Apakah ketika dia kaya, de'tona matempo? Apakah nakko masogi'i, naullemui najagai timunna? Apa biasa to engka to sogi, assaleng elo'i mappau, Mappau menni, apalagi kasi nakko tu kamase-mase nabali maccarita, betul tidak? Elo-elo namani. Apa maega? Doi'na. Ini ujian, Pak. Ujian, Ibu, nawarengi te Puang Allah Ta'ala. Jadi kekayaan itu ujian, orang kaya diuji oleh Allah. Apakah nakko masogi i de tona masek? Ah, pa biasa tongka to sogi makencang kalina tapi degaga bagena. Ko kali-kali jago tapi bage-bagena degaga, taliye sekke'na. Jamaah sekalian, kekayaan itu ujian. Miskin, kamase-mase te ujian to pole di Puang Allah Ta'ala. Sejauh mana ketika kita miskin dan tetap menjaga untuk makan yang merupakan hak kita, na de dialai hakna tauwe. Pak Ibu jamaah sekalian, ingat, orang kaya, masogi, maega doi, belum tentu merasa cukup. Belum tentu itu tau maegae doi'na, mereka merasa cukup dengan kekayaannya. Mau bukti? Mau bukti? Buktina. Seandainya, Pak Ibu, orang kaya itu semua merasa cukup dengan kekayaannya, maka saya yakin degaga pejabat di negeri ini yang korupsi. Betul tidak? Itu pejabat banyak duit atau sedikit duit? Maega doi'na. Dite malopponi bolana, tabunganna maega, otona engka, kebutuhannya terpenuhi. Tapi masih korupsi. Bahasa kasara'na, minnau mupi. Maega doi'na namminna, mana minnau? Karena merasa tidak cukup. Depa nagenna nasedding. Dan tidak semua orang miskin, Pak Ibu jamaah sekalian, merasa kekurangan. Mu'menni cedde, yang penting engka moi napabbarakka Puang Allah Ta'ala dan disyukuri, ini yang akan membuat kita hidup bahagia di dunia. Jadi mui cedde disyukuri, itu bisa bahagia. Banyak tidak disyukuri, belum tentu akan membuat kita bahagia. Jadi bahagia itu belum tentu bersyukur, tapi bersyukur sudah pasti membuat kita bahagia. Maka ujian, sogi kamase-mase ujian nawarengngi te Puang Allah Ta'ala. Orang beriman, Pak, diuji oleh Allah. Bahkan to rajingnge lao di masigie, pulang balik ke masjid, apakah tidak lagi diuji oleh Allah? Diuji muto. Ahli ibadah diuji, Pak, oleh Allah. Sejauh mana ketika mereka ahli ibadah, rajin massempajang di masigie, seddi parellu tajagai madeceng. Jaga hati kita. Jagai atitta, jakkammeng lao rewe ite di masigie, lalu kemudian sudah menganggap diri paling mulia di antara orang-orang yang ada di sekitar kita. Caleleu mi koe mallise suruga. Iko neraka maneng bagianmu apa de mungka massempajang. Tidak boleh. Kenapa? Iblis itu, Pak Ibu, dihinakan oleh Allah bukan karena apa-apa, tapi iblis itu menganggap dirinya jauh lebih mulia dibandingkan dengan Nabi Adam. Jadi aja mennaki matempo, meski rajin ibadah, tetap rendah diri dan jangan menganggap diri paling baik. Ini ujian bagi orang yang ahli ibadah. Orang-orang yang berilmu, to matanre paddissengenna, yang faham agama, apakah de'na diujiki di Puang Allah Ta'ala? Diuji muto. Orang berilmu itu diuji sejauh mana narekko matanre paddissengenna, na de'to namappadongo-dongo. Pangka to biasa matanreni paddissengenna, na oddu maneng napadongo-dongo tau. Idi nappaui. Naoddu maneng tu napadongo-dongo. Ustaz, ka paddissengeng lino mi naurusu. Paddissengeng agama. Tinggi pemahaman agamanya. Maega kitta nabaca, dia faham agama. Apakah de'na diujiki dengan paddissengeng agamana? Dai muballigh juga diuji, Pak, oleh Allah. Aga ujianna? Terkadang orang dengan pemahaman agama yang tinggi na menganggap diri paling benar di antara yang lain. Alena pa cocok. Ini ujian bagi orang yang berilmu. Jadi maega ujian nawarengngi te Puang Allah Ta'ala. Ibu-ibu juga diuji oleh Allah. Ibu di, lakkaitta selingkuh ujian tu. Jadi nakko lakkaitta selingkuh, solusinya apa? Disabbarakengi atau dipabbottingi? Disabbarakengi atau dipabbottingi? Hah? Tega kira-kira? Oh, de' gaga napile. Cau te sabar, Ustaz. Ujian pole di Puang Allah Ta'ala. Anata ujian. Bahkan ibu-ibu di setiap langkah, Pak, Ibu, kita ini diuji oleh Allah, Ibu. Oh, Ibu. Ibu. Ukoromu sipabottingengngi di ujian to ya tu. Ibu-ibu ada keluarga nikah, caji penjemput tamu, ujian dari Allah. Yakkamma idi tona baru-baru majjai baju kaminang macantik e, baju pesta. Pole tonni te di salongnge, glowing ni tappae. Ditambah ulawengnge pammula gellang-gellang, ciccing, rante, koe soli-soli, aga senna soli-soli? Ya, anting-anting. Nabbincekeng maneng makkada iya na kaminang macantik ko di bottingnge, lainnae mu bottingnge kala cantik to, ujian iya tu. Jangan menyombongkan diri karena merasa diri yang paling baik. Engka tona makkada, "Ustaz, nakko pakkuiro pale iya dimunri bawang na di dapurengnge nakko engka keluarga mappabotting. Apa yakko dimunri tenaseng de gaga uji?" Iga paui? Justru dimunri iya tu maloppo ujianna. Berpeluang besar untuk berpeluang keras untuk korupsi aga? Naisseng maneng. Biasa kapang? Biasa. Berpeluang besar untuk korupsi. Makanya, Pak, idi bapak-bapak e, Pak, we, hati-hati laloki, Pak. Yakko engka moto mappabotting sampi bolae, namaega mo daging di bolae, akkutanang moi di makna. Makkada makna, iyare dagingnge, tega ko mala pasti pabbottingengnge, makkada iye, makkada mupola tegai, mupola pintu moi, atau mupola jendela messu. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, hidup ini ujian. Makanya, bagi orang yang beriman, mereka akan mampu menghadapi ujian itu dengan baik. Senging engkai maringerra di Puang Allah Ta'ala, aktivitasnya tidak menjadikannya lupa kepada Allah. Apalagi di zaman modern, ya, Pak. Di zaman modern ini, hidup ini penuh dengan ujian dari Allah. Semakin mega ujian, magi terkadang apa yang kita miliki membuat kita lupa dan lalai ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apalagi nakko lengkap ni fasilitasta di bolae, engka ni televisie, engka toni HP, iya maniro diappongeng dijama, na diallu-allupai ni massikkiri mangaji-ngaji. Tapi de to kapang ko mai ibu-ibu e di? De to di? De to nasalai. Isiro hari-harita ibadah, betul tidak? Aja natulu iya miro diurusu. Na de dilaraki manontong. Yang penting jangan lupa ibadah. De dilarangi mang HP. Yang penting yang bermanfaat. Yang bermanfaat. Ustaz, iya ko ma HP ya tania to gosip urusu. Apa biasa metongka tau iyaro WhatsApp na napake mi bawang magosip sicarita salah, betul tidak? Nah, Facebook na napake mi sisinggung-singgung. Ustaz, nakko makkuiro pale agami dijama, nakko maccule HP te, nonton ni saja hal-hal yang manfaat. Ibu di, setuju? Setuju? Salah seddinna kalau mau dapatkan manfaat di Facebook, kalau mau dapatkan manfaat di HP, abbuka-buka ki video ceramah. Ustaz, de wissengi aga video ceramah engka di YouTube e, buka bawang ni kutu di YouTube ta Andi Armayadi Official. Engka maneng ya tu. Pammula Ustaz pole Jakarta lettu dari Sabang sampai Merauke, engka maneng koro, buka-buka bawang ni. Jangan lupa subscribe. Jamaah sekalian yang dimuliakan Allah, jadikan ini manfaat. Hidup ini ujian dari Allah. Tapi kita ini, Pak Ibu jamaah sekalian, selama diuji oleh Allah, mari jalankan ujian ini dengan baik. Orang sakit yang ketika diuji, ketika mereka ada iman, maka mereka selalu yakin bahwa likulli da'in dawa illal maut. Semua penyakit itu ada obatnya illal maut, kecuali mati. Mate de gaga na pabburana. Tapi selama kita sakit, akan ada-ada saja penyakit yang Allah berikan dan ada-ada saja obat yang Allah berikan untuk kita. Maega pabbura. Yang penting kita ini, Pak Ibu, ketika sakit, kita ini selalu doa, usaha, selebihnya itu mappasanre kita lao di sesena Puang Allah Ta'ala. Bapak Ibu hadirin, jamaah takziah yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba engka manekki sadar bahwa elo maneng mo te mate. Tidak ada yang hidup kekal abadi selamanya. Dan ujian-ujian yang ada di dunia, ujian waramparang toiga, terkadang membuat kita lalai ibadah kepada Allah. Dan kita akui, Pak, Ibu, idi iye rupa tauwe anu mega dosa dipugau. Maega dosa dipugau, besar kecil banyak dosata. Degaga tau degaga dosana. Yang jadi persoalan sekarang, jamaah sekalian, dengan dosa kita, itulah hebatna Puang Allah Ta'ala. Ketika hambanya berdosa, lalu kemudian memang elo moi natobakkeng alena dengan tobatan nasuha, maka Allah akan ampunkan daripada dosa-dosanya. Jadi, idi tomanie sekarang di kesempatan malam hari ini saya ngajak kepada diri saya dan untuk kita semua, sejenak renungkan dirita. Sejenak mannawa-nawaki iye wennie, Pak, Ibu. Siaga taunni umuru nawarekki Puang Allah Ta'ala, dan sudah berapa banyak amalan kebaikan yang kita kumpulkan. Jakkamma maittani nawarekki kesempatan Puang Allah Ta'ala, tapi ternyata lebih banyak dosa dibandingkan kebaikan kita. Ini yang perlu kita renungkan. Kira-kira, Pak, Ibu, baja di bajae yakko mateki, ketika kita nanti berada di hari kemudian, mampu tidak kita menerima catatan amalan kita dengan tangan kanan, atau jangan sampai catatan amalanta diterima dengan tangan kiri karena lebih banyak dosa dan maksiat yang kita lakukan? Atau, Pak, Ibu, tidak usah kita terlalu banyak merenung, aja na dolo matau-taunge dinawa-nawai. Hari ini saja. Iya ressoe. Coba malam ini kita renungkan dirita. Tidak usah tahun lalu, tidak usah bulan lalu, tidak usah minggu lalu. Hari ini, mulai dari kita bangun tidur sampai kita tidur kembali, seberapa banyak deceng dipugau. Jangan sampai hari ini dan setiap hari ternyata lebih banyak dosa yang kita lakukan dibandingkan ibadah. Jakkamma lebih maega wettu terbuang untuk hal sia-sia dibandingkan waktu kita untuk beribadah, berzikir, dan mengumpulkan kebaikan. Coba yesso, Ibu, Ibu, oh Ibu, Ibu, digae maega wettutta mannontong, maggosip, maccarita, atau massikkiri? Hah? Tonga mua? Dilebbirang agae? Dilebbirang nontong. Ele nontong, pura jama-jamanna ele nontonni, pura loro nontosi, pura assara laoi carita, pura mangaribi nontosi, pura isa tette 10 alena si dinontong. Jamaah sekalian, siaga di mangaji, siaga di massikkiri, siaga di mappugau deceng. Makanya ini yang perlu kita renungkan. Umur yang Allah berikan, Pak, berharga untuk kita, Bu, berharga ladde tu umuru'e. Berapa banyak dosa yang kita lakukan hari ini? Iga nammissengi, ternyata malam ini sudah menjadi malam yang terakhir untuk kita. Nasaba iyatu amatengengnge, Pak, de'na memandang umuru. Ajaki makkada, "Ustaz, iya marongo mupaka, maitta mupaka, kapan nappa mate?" Seandaina amatengengnge persoalan umuru, maka almarhumah ini belum meninggal. Betul tidak? 17 tahun dipanggil oleh Allah. Sehat e. Jangki katakan, Pak, Ibu, saya masih sehat, lalu kemudian maitta mupaka nappa mate. Maega tau sehat, tiba-tiba meninggal dunia. Makanya maiki nakitobakkeng aleta iye wenni. Sejenak malam ini kita tundukkan kepala. Lalu kemudian sama-sama engkaki renungkan aleta. Malam ini, Pak, Ibu, tidak usah dulu kita pikirkan kesalahannya orang. Aja nasalana dolo tauwe dinawa-nawa. Tidak usah kesalahannya tetanggata yang kita pikir. Tidak usah kesalahannya orang lain, sahabat kita yang kita pikir. Yang kita pikirkan malam ini dosata na, asalangetta na, bekkas siagani ka kira-kira salai sempajang lima wettuta dengan sengaja, hanya karena persoalan-persoalan pekerjaan, hanya karena persoalan-persoalan perjalanan, hanya karena persoalan apa bottingan dan lain sebagainya. Coba Pak, Ibu, nawa-nawai saya leta. Jangan sampai kita ini tidak membersihkan diri sebelum kita meninggal dunia. Istighfar kita, Pak, Ibu. Mohon ampun ki, napuji tu Puang Allah Ta'ala orang yang tobat. "Tubu ilallahi taubatan nasuha." Bertobatlah engkau kepada Allah dengan tobatan nasuha, dengan tobat yang sebenar-benarnya tobat. Siaga na eganna dosata. Bayangkan narekko engkani tenrewe mangolo di Puang Allah Ta'ala, lalu kemudian kita ini masih membawa dosa yang sangat bertumpuk, dosa yang begitu banyak, lalu kemudian de'gaga pa'ampunang diruntu, tiba-tiba ajal kematian datang menjemput kita. Ibu, mari sama-sama istighfar. Tundukkan kepala sejenak dan kita mohon ampun kepada Allah ye wennie. Iga tonna missengi ternyata istighfarta malam ini sudah menjadi istighfar yang terakhir untuk kita. Ternyata malam ini ternyata sudah menjadi hari yang terakhir kita berkumpul dengan keluarga. Hari yang terakhir kita melakukan kebaikan. Dan hari yang terakhir kita memohon ampun kepada Allah. Mati itu adalah rahasia Allah. Sejenak tundukkan kepala, kita sama-sama istighfar kepada Allah sebelum kita tutup ceramah ini. Astaghfirullahalazim. Semua. Astaghfirullahalazim. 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 Malam ini renungkan segala dosa-dosa kita. Bekka siagani iye timue mabbelle. Berapa kali tangan ini ngambil haknya orang? Berapa banyak lisan ini berbuat dosa karena kita sering menceritakan aib orang lain? Siagani eganna dosana iye colitta yang selalu mendengarkan hal-hal yang sia-sia. Berapa banyak dosa dari langkah kaki kita yang selalu melangkah pada tempat maksiat dan malas melangkah pada hal-hal yang baik. Jamaah sekalian, malam ini kita renungkan dirita. Malam ini kita pikirkan diri kita masing-masing. Apakah kita mampu mendapatkan catatan amalan kita dengan tangan kanan? Atau jangan sampai justru kita menerima catatan amalan kita dengan tangan kiri? Atau jamaah sekalian, kira-kira diulle muaka untuk melewati titian Siratal Mustaqim sifat kilat? Atau justru kita akan terjatuh dan tenggelam ke dalam api nerakanya Allah? Itu disebabkan karena dosa-dosa yang kita lakukan. Istighfar ki, mohon ampun ki di Allah Ta'ala. Allah senantiasa bukakan pintu ampunan yang besar untuk kita semua. Astaghfirullahalazim. Semua. Astaghfirullahalazim. Astaghfirullahalazim. Akuilah hak kesalahan dan dosa kita di hadapan Allah. Nasaba Puang Allah Ta'ala, Pak Ibu, tidak akan pernah mengumbar aib dan dosa-dosa kita kepada orang. Makana ditobakkenni aleta mulai sekarang. Sadarkan diri kita, jadilah manusia yang lebih baik. Jadilah manusia yang taat kepada Allah. Jadilah manusia-manusia yang selalu dirindukan oleh sorga karena kita membersihkan diri sebelum ajal kematian menjemput kita. Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah, mudah-mudahan pertemuan kita malam ini menjadi pertemuan yang barokah, dan kepada keluarga yang ditinggalkan, engkaki sabbara. Ini adalah ujian yang Allah berikan. De' nawareki ujian Puang Allah Ta'ala berarti Allah benci kepada kita. Tapi ini adalah salah satu tanda kasih sayang Allah. Bagaimana Allah akan angkat derajat kita narekko engka te sabbara hadapi sininna ujian yang Allah berikan kepada kita. Mudah-mudahan berkemanfaat apa yang sampaikan kesempatan malam hari ini. Lebih kurangnya mohon dimaafkan. Dan malam ini saya tidak pimpin doa, insya Allah akan dipimpin langsung juga di akhir ceramah sebentar oleh kakanda saya, Al Ustadz Andi Armayadi Al Ghifari. Beliau ini juga adalah guru saya yang banyak memberikan motivasi yang terbaik kepada saya. Demikian dari saya, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.